tạm bắt tới bên cả bộ sai chờ nó chấm phụ rừng sụp bẩn sụp bẩn nó mất vì chỉ cả bật mùi để tha bật nóng miền này tha vì chỉ bật tất cả non phơi rộm non phơi chất bao nhiêu nữa còn tại để tha vì bật khá mình bật khá rồi vì ở phải giáo nên miền phải giáo chấm phụ sụp bẩn nào để ở phải giáo chứ kết thúc tha vì mình bên chỉ cả bật thì vì còn tại chỉ ការប្រតិកម្មផ្លូវចិត្តមួយដែលវាអត់ស្ងប់រងាប់នៅពេលដែលយើងដេកលក់ដូច្នេះអ្វីដែលបានឃើញនឹងវាគ្រាន់តែជាទូនីតិរបស់ចិត្តដែលមិនចូលកាន់កន្លងនៃប្រវាំងមានលក្ខណៈស្ទាក់ស្ទើរថាមិនមែនជាការភ្ញាក់ចំទីហើយក៏មិនមែនជាការលក់សុខភាសាពិធមគេនិយាយថាចិត្តមិនចូលកាន់ប្រវាំងហើយក៏មិនឡើងកាន់វិថីពេញលេញវិថាវិថីនឹងគឺកន្លងចិត្តផ្លូវចិត្តហ្នឹងហើយដូច្នេះវាបង្កបានជាការយល់សប្តិមួយហើយអារម្មណ៍ដែលប្រកបរូបភាពដែលប្រកបនៅក្នុងពេលហ្នឹងវាអត់បានជាកាយទេមនុស្សដែលមិនសមអារម្មណ៍ពីថ្ងៃហ្នឹងច្រើនពេកដិតដាមក្នុងរឿងអីមួយមនុស្សដែលមានសុខភាពមិនល្អនេះពីរអាមូលហេតុទាំងពីរនេះធ្វើឲ្យការយល់សប្តិហ្នឹងយកជាកម្មបានហើយវាបានជាកាយទេវាចេះតែឃើញហើយឃើញនេះឃើញនោះទៅពីហើយយើងក៏ចាំវាយកមកនិយាយមកប៉ុន្តែរងជាប្រយោជន៍អីក្នុងរឿងនឹងបានទេអត់យកព្រឹត្តិការណ៍ក្នុងយល់សប្តិហ្នឹងមកឆ្លោះឲ្យឃើញពីព្រឹត្តិការណ៍បច្ចុប្បន្ននេះអត់ទៀតដូច្នេះការយល់សប្តិភេទនេះគេទុកថាវាជារឿងមិនពិតតែថាមិនពិតគឺអញ្ចឹងមិនមែនមិនពិតហ្នឹងមានន័យថាអ្នកហ្នឹងនិយាយកុហកទេអ្នកហ្នឹងនិយាយពិតប៉ុន្តែវាអត់ប្រយោជន៍ទេឥឡូវឧបមាថាអញ្ចេះឧបមាថាមិនមែនអ្វីណាដែលមនុស្សនឹងយកមកនិយាយពីការពិតហើយវាសុទ្ធតែជាពិតទេពោលថាដូចមនុស្សឆ្កួតទៅចុះមនុស្សដែលមានខួរក្បាលសរសៃប្រសាទមនុស្សដែលប៉ះទង្គិចផ្លូវអារម្មណ៍ខ្លាំងរហូតដល់សតិអត់មានពេលនោះពួកគេក៏ឃើញនេះឃើញនោះអញ្ចឹងហើយយករឿងនោះមកនិយាយមិនមែនអ្នកនឹងកុហកទេអ្នកនឹងគ្មានចេតនាកុហកទេអ្នកនឹងអាចនិយាយតាមការពិតប៉ុន្តែការពិតរបស់អ្នកនោះវាអត់ត្រូវជាមួយនឹងការពិតបច្ចុប្បន្នវាមានព្រឹត្តិការណ៍ស្អីដែលវាកើតដូចនៅនឹងនិយាយឬក៏ថាមានដែរប៉ុន្តែរកប្រយោជន៍មិនឃើញដូច្នេះបានជាគេចាត់ទុកថាវាអត់ពិតទេមូលហេតុដែលនោះមានការយល់សប្តិវាមាន4បែបទី1វាកើតចេញពីសុខភាពយើងនឹងមានបញ្ហាគេថាធាតុកម្រើកហើយក៏យល់សប្តិទៅយកជាកាយបានទេมันខ្វះទេអ្នកយល់សពភេទហ្នឹងខ្ញុំកណាអាត្មាហ្នឹងក៏យល់សពដែរអញ្ចឹងប៉ុន្តែមិនដែររវល់វាដល់ពេលមិនរវល់វាវាក៏អត់រវល់យើងក៏ហីបាត់ទៅដល់ពេលមូលហេតុទី2ហ្នឹងវាកើតចេញពីការសន្សំអារម្មណ៍ខុសប្រក្រតីព្រោះមនុស្សមានពេលខ្លះវាមានរឿងភ្លុកភ្លឹករឿងសបាយរឿងដែលវាធ្វើឲ្យផ្លែកខុសប្រក្រតីដូចថ្ងៃដែលយើងត្រូវបានគេអបអរសាទរទៅយប់ឡើងប្តីយសោបទៅឬថ្ងៃខ្លះយើងឃើញប្រតិការណាដែលវាបែកសាច់បែកឈាមដូចឡានតោបុកគ្នាចំពោះមុខទៅវាមិនដែលធ្លាប់ជួបរឿងអញ្ចឹងវាចាំដល់ពេលដេកលក់ទៅវាសើរើឡើងវិញវាយល់សោបទៅនេះក៏យកជាកម្មបានដែរមិនបានជាកាយទេដល់ពេលយល់សោបមកប្រភេទទៀតវាកើតចេញអំពីអត្តពលនៃអមនុស្សគេហៅថាទេវតាបន្តាការយល់សប្តិភេទហ្នឹងវាមានពិតខ្លះមិនពិតខ្លះអ្វីដែលយើងបានឃើញនៅក្នុងការយល់សប្តិហ្នឹងវាអាចកើតក្នុងថ្ងៃស្អែកខានស្អែកអញ្ចឹងយើងនិយាយទៅថាវាការពិតមួយតែមានពេលខ្លះទៀតការយល់សប្តិតែការទិញពីទេវតាបណ្ដាលហ្នឹងគ្រាន់តែមានចេតនាក្រក់ចំពោះយើងទេធ្វើឲ្យយើងភ័យព្រួយអត់ប្រយោជន៍ហើយរឿងពិតបានកើតឡើងទេអញ្ចឹងមានពិតផងមានពិតផងហើយការយល់សប្តិមួយបែបទៀតគេដាក់ឈ្មោះវាថាជាពុព្វនិមិត្តមានន័យថាដំណើរដែលត្រូវកើតនោះ 100% ត្រូវទៅកើតប៉ុន្តែត្រូវបានឃើញមុនដោយការយល់សប្តិពុព្វនិមិត្តនេះមិនសូវមានទេមិនសូវសម្បូរទេប៉ុន្តែក៏វាធ្លាប់មានដែរដូចជាការយល់សប្តិរបស់ប្របាក់ពំពិសាអញ្ចឹងរបស់ប្របាក់ប្រសិទ្ធិកោសលអញ្ចឹងឬក៏ជាការយល់សប្តិរបស់ពុទ្ធអង្គយើងមុននឹងត្រាស់ដឹងរឿងដែលវាត្រូវកើតពិតប្រាកដ 100% ក្នុងពេលស្អែកឬខានស្អែកឬពេលណាមួយទោះបីយូរក្តីឆាប់ក្តីប៉ុន្តែត្រូវបានឃើញជាមុនដោយយើងអាហ្នឹងឲ្យឈ្មោះថាពុព្វនិមិត្តដ
đôi chân đấy sầm nua đại lược là rừng đại lược là nó bị ọt bạc cọt chia thì thả dạng này bạc cọt đôi chân đấy dùng group này tới cất thả tụ bay cả ban khơi con ông vô sọp nó dạng nào cả đói có việc mình ai kịch hoạt động vì chọn mối cái thả rừng nó vì nó lưu phép dạng sẽ đáy miền rừng mình miễn cứ bị trời khơi nóng phê dạng sẽ đáy đôi chân đấy cả vô sọp bố côn có bay vô chìa bảo mạng này tụ bay thả bị khơi dạy rồi tôi một bên cả na dương mình và càng dâu cũng đất chạy sẽ đầy như thế rồi dương để đuôi cho bụi cá dâu sọp nó miền tuyệt khá dương miền bánh hà để xa cá dâu sọp đang ụ ta hò khơi những kia bây giờ khơi hai phê cá cả một ngày nó thể cá đi ngày năng ngày đấy thể cá đấy cứ ta đừng chúng ta rửa cá thì và nó phơi chân nó bạc rồi trời phơi chân nó thuê lên cá rồi chỉ dương lên cá rong và chặt lên cá cơm sợ tệ lên cá thuê lên cá ra vì vậy cũng bạc dương chân bà này gì bị đường hàng cái ra tại chỗ tôi sang cam phản chất hồ thôi là cái chọn phản phụ cận nạn nam mùi những kiếm toàn rậu rừng liếm này gọi là khô sna param para bấm phê phật tụng muốn cái dù khơi thả mà nụ đã chẳng co cái này nó ách bạ này đại bạch kia tập bài trường toàn này nó bị thọ miền prà chẳng nông phong nông sọc gì nữa kia sẽ cái prà nông còn tọt những kiếm bậc cao nữa bò là miền thà nâng dễ nâng cho tục chỉ muốn ao mà hàng tiệt thầy phật thầy lên cả chẳng biết chẳng này cả dù sao miền tây là bị thời chẳng này à vậy để dương ban khơi nó chạy thật khơi nha con là cá bớt ở cả thì rồng chạm vào rồi chín năm cho được cả còn tái bên đó không chặt dương xài cho được với những chặt bao dương tiệt cả thì anh đi đường khâm sanh chẳng khâm sanh mà đang chỉ quật bọt trường bền phần đền từ khơi dậy có thể dần dậy tới thà vipassana còn khơi phải đầy phải chỉ bị chỉ bày tập sầm bọt nó phong là sau cho bọn cho hình cho thế à, lời mình chào tao quạt phun đấy có đại khơi dòng mẹ có chơi thật khơi chứ mà nó khua có bà làm sao ló chơi khơi chứ hay do à cả vật đại khơi nữa vì thật vật đồng tiền nó mới đây thật vật khơi trong khu ở trong còn tái viên lên tới thì cả vật đối giải người ta bị ở miệng ấy cả là đu để khơi đồng tiền còn tái vì cái cả vật làm ra mà nó đây mình khua có bà làm ở đây chẳng hãy dụng mình vậy thôi nè đó về bánh hạ bọn này này bánh hạ bọn này cả đấy nè cái sẽ đạp ấy cả đấy rất chào tia chào sẽ bay chứ mà ngày rồi ta không ngờ rom thấy lên cả để cho tận nó bị khôi bị giỏi khôi trong lần toàn đấy rồi chứ mình tha rương ra này cái giờ sọp bọc nhôm cục khnien rương na mình đẹp giang na thì vì ở phật trọ mỗi cứ rương để tới cá cứ vừa cá hàng một hay rồi là vậy mỗi để vừa cá bên miền tầm này hay bảo vệ hà nắng dương chỉ bút ra dần đất nó dương luôn nơi trào hay phật sai mỗi đời về trời cá vì miền tầm mà hẹn bảo vệ đời về trời cá mình sáu sáu về cá được sai mỗi đời về tăng nơi có về tăng nơi pro hẹn về chạy về đấy hay sai mỗi đời về phật đồ lột từ bên có miền hẹn bảo vệ đấy nhớ luôn đời không cô cá nè đời trên này toát chào đất cá đại mường khơi toát chào cá vừa mưa vừa mì không phải là ròm để ở miền chợ đông cầm phun vật vật cát toát chào nơi cá sầm mai khang mục để giao chỉ cả bàn chắc hết nè à lấy nhôm mà mưa vật thiên là bọt bao nhiêu đại xa crom đấy như vậy tầm rạp này tham ấy đại xa crom bao nhiêu và cả nắng crom phật tử cả và cả nắng tham miên chế tân nào cả bây giờ làm vì phật đắc na mùi để dạ hàng cõi này dương để dạ âm pin mang cô lô sầu cho bằng hai âm pin cũng đất nông phật đắc na ta say khla để gì hại nó mới cả mang cô lô sầu hiện mang cô đã chỉ bệnh hồi dương sắp xa cái lòng máu bị chỗ đó chậm bệnh mũi nước non tháng ngày ní cứ như vậy âm pi rương thả tá sụp đầy bộ phết na cả như vậy đầy bộ phết mạch đại non mang cô đó chỉ bệnh đại non mang cô đó sọc thì bọc luôn anh nói chỉ bệnh thiên là bọt nữa nhưng mà tham ta xây ở nhôm mưa này là nhôm mưa này thì họ bàn ta xây bằng ri xây thế bằng tay nâng bình chua là tam làm sao nữa nước non phù đạo sanh khi bạn lực lượng tha mang cố đại vật cát láng vì ai cát trên những pi dùng đầy bỏ dưới nữa rồi mang cố ôp trục chẳng rai rư ra đây rồi đấy vì ở mền sọc sọc cát ai gì vì cát trên những pi mua hai bảo vệ mua chẳng bất bạc bạn đa mua hai chẳng lại để nó mới cát mang cố rư cát chẳng rai ôp trục nó vừa cát trên những pi dùng đầy bỏ dưới lấy nó như châu mà mưa thả tá được nó có được nát thì bằng hai thằng phải sắm đây và hết na đại nom mộng nâng mang cô đo bục cô lục luôn ai nâng toàn phó nom mộng nâng mang cô đo bụ cẩn nặng rứ để gì ở thôn đó thả đo bật tết bọc luôn phó
នៅក្នុងពុទ្ធសាសនាគេនិយាយពីសម្ដី4ប្រភេទដែលទុកថាជាប្រភពនៃមង្គលខ្ញុំស្គាល់ពាក្យប្រភពហ่ะមានន័យថាសេចក្តីចម្រើនឬមង្គលវាកើតចេញពីសម្ដីប្រភេទហ្នឹងហើយថាប្រធានបទរបស់យើងនេះបើនិយាយទៅរឿងវែងបន្តិចមិនចប់ថ្ងៃហ្នឹងទេអាចស្អែកទៀតខ្ញុំអាត្មាចង់បង្ហាញអំពីសម្ដីប្រភេទទី1គឺសម្ដីដែលបំរើបំរាស់ដោយបញ្ញាហើយមិនប្រើពាក្យថាបំរើបំរាស់ដោយបញ្ញាហ្នឹងចង់និយាយថាហើយខ្ញុំគិតមូលហេតុអញ្ចឹងខ្ញុំគិតហើយសម្ដីសម្ដៅរបស់យើងកាយវិការរបស់យើងវាគ្រាន់តែជាសកម្មភាពបំរើផ្លូវចិត្តទេមែនឬមែនមានន័យថាលុះតែយើងគិតស្អីយើងយល់ស្អីចិត្តរបស់យើងនឹងប្រតិកម្មពីក្នុងយ៉ាងម៉េចបានកាយនិងសម្ដីរបស់យើងវាទៅជាបែបណាមុននឹងមានប្រតិកម្មរាងកាយបែបណាបែបណាមុននឹងមានចេះចេញទៅជាសម្ដីវចីប្រយោគខ្យល់សូរលាន់ឡើងចេញជាពាក្យហើយពាក្យនឹងមានន័យបែបណាគឺវាអាស្រ័យទៅលើចិត្តរបស់អ្នកនឹងសិនអញ្ចឹងបានអាត្មាប្រើពាក្យថាសម្ដីដែលបំរើបំរាស់ឬត្រូវបានប្រើដោយចិត្តសម្ដីប្រភេទទី1គឺជាសម្ដីដែលត្រូវបានប្រើដោយបញ្ញាសុទ្ធសាធតើសម្ដីរបស់អ្នកណាទៅឥឡូវយើងមកនិយាយអំពីរឿងជីវិតរបស់ព្រះអរហន្តបន្តិចអាចថាប្រធានអាចថាការនិយាយអំពីរឿងនេះឆ្ងាយពីប្រយោជន៍បច្ចុប្បន្នរបស់ខ្ញុំបន្តិចប៉ុន្តែយើងក៏យល់ដែរព្រោះយើងជាពុទ្ធសាសនិកសិក្សារឿងនេះខ្លះទៅខ្ញុំគួរឲ្យឆ្ងល់នេះតាំងជាសំណួរសួរថាព្រះអរហន្តទាំងឡាយជាមនុស្សដែលអស់ទៅនៅកិលេសមិនមានខឹងស្រឡាញ់ស្អប់ក្រោធច្នែនឈ្នានីសចង់បានដែលហើយទៅសំបីតកូនចិត្តតូចមួយក្នុងការជាប់ទៅក្នុងស្អីខាងក្រៅខ្លួនអត់មានផងដោយបាយដោយទឹកដោយកលែងដេកមានអារម្មណ៍ថាស្រួលសំបីតបែបហ្នឹងក៏អត់មានផងដោយដុំថ្មម្ដុំតែមិនដុំថ្មទេណាប៉ុន្តែមិនដឹងជាបញ្យលយ៉ាងណាក៏ថាយ៉ាងទៅដូចដុំថ្មម្ដុំផ្លូវចិត្តនោះចង់ថាខ្យល់ផ្ជុះភ្លៀងបក់បោកត្រូវប៉ុណ្ណាក៏តែប៉ុណ្ណោះអត់មានអីលើសនោះទេផ្លូវចិត្តរបស់លោកណាចម្លែកទេខ្ញុំមានមនុស្សអញ្ចឹងដែរណាតែពួកយើងអត់អញ្ចឹងទេពួកយើងអត់អញ្ចឹងហើយសំបីតាដេកគិតធ្វើម៉េចឲ្យអញ្ចឹងគាត់កើតដូចហ្នឹងមែនពួកយើងអត់អញ្ចឹងចង់អញ្ចឹងមិនអាចចង់យ៉ងដល់អីបើបានចិត្តអញ្ចឹងណាសឹងថាកើតអីកើតទៅភពលោកបំណាច់ថាអញធុញថប់សប្ដងៃនេះធ្វើម៉េចចិត្តអញដូចថ្មណាចង់កើតអីកើតខ្ញុំមើលទៅបីចង់គាត់កើតដែរហើយអត់មានវិធីណាមួយទៅដេករនឹកថាអញទៅដេករនឹកធ្វើចិត្តម៉េចឲ្យចិត្តអញទៅអញ្ចឹងអត់មានទេកុំច្រឡំមែនថាខ្ញុំកណាត្រូវសោតអីត្រូវគិតអីត្រូវដេករោនឹកត្រូវផ្គងចិត្តមិនធ្វើមិនត្រាប់ឲ្យទៅចិត្តរបស់ខ្លួនឯងនោះទៅជាកិរិយាទៅជាផ្លូវចិត្តមួយដែលថាកើតអីកើតទៅដូចថានឹងឲ្យថ្កល់អត់មានប្រតិកម្មអីបន្តិចឧបមាថាបើទឹកវិញទឹកនោះអត់មានពណ៌អីសោះចុងអត់មានរសជាតិអីទេសុទ្ធឲ្យសអឲ្យសុទ្ធស្អាតអញ្ចឹងមកឧបមាទីដើមឈើដើមព្រៃវិញឧបមាវិញដូចបើឧបមាវត្ថុខាងក្រៅវិញដូចដើមឈើដើមព្រៃអញ្ចឹងចង់ឲ្យកើតអីកើតទៅគឺនឹងឲ្យថ្កល់អញ្ចឹងខ្ញុំផ្លូវចិត្តរបស់ពួកយើងមិនបែបហ្នឹងតែផ្លូវចិត្តរបស់ព្រះរន្តទាំងឡាយគឺអញ្ចឹងឥឡូវអាត្មាបញ្យលអំពីពាក្យថាកិរិយាចិត្តខ្ញុំស្ដាប់បន្តិចខ្ញុំឧបមាថាបើឧបមាអញ្ចឹងខ្ញុំសម័យខ្ញុំរៀនសម័យការសម័យវាមានប្រយោជន៍មកដល់ការយល់អ្នកដែលប្រកែសម័យក៏ប្រកែយល់ដែរពេលដែលអាត្មានិយាយអំពីឧបមាបំៃខ្ញុំសម័យដល់រូបភាពដែលលើកឡើងទើបឆាប់យល់បានឧបមាថាទឹកមួយកធុងដែលវាល្អក់ផងវាអង្គើផងបើសិនបើយើងត្រូវការបន្សុទ្ធវាឲ្យស្អាតតើគេត្រូវធ្វើម៉េចនោះបើទឹកនោះល្អក់ខាប់ហើយមានសម្រាមឲ្យវល់ពេញទាំងឲ្យអង្គើក៏ឡុកទៀតប្រសិនបើគេត្រូវការវាទឹកនោះវាស្អាតស្អាតនោះគេថាវាអត់មានពណ៌អត់មានក្លិនអត់មានរសជាតិតើគេត្រូវធ្វើម៉េចទៅដំបងដៃគេត្រូវធ្វើឲ្យកធុងទឹកនឹងវានឹងសិនបន្ទាប់មកគេចាប់ផ្ដើមដាក់ស្អីចូលទៅដើម្បីកាត់ស្រង់សម្រាមចេញហើយដាក់ថ្នាំអីចូលទៅដើម្បីកាត់អាធាតុល្អនឹងឲ្យវាអស់ទៅទីបំផុតគេបានទឹកថ្លាមួយហើយដែលអាត្មាកំពុងតែនិយាយនេះគឺនិយាយអំពីជីវិតព្រះអរហន្តមុននឹងលោកជាព្រះអរហន្តលោកដូចយើងចឹងផ្លូវចិត្តរបស់យើងដូចផ្លូវចិត្តរបស់លោកដូចយើងចឹងវល់ចឹងឲ្យតែបើកភ្នែកមួយមិនដែររួចអំពីកុសលនិងអកុសលនេះខ្ញុំចិត្តរបស់ពួកយើងហ្នឹងវាលែងតែពេលខ្ញុំដេកលក់ខ្ញុំវាលែងតែពេលខ្ញុំសន្លប់ឈឹង
vì lên đã bê dương định lụ tớp chất bảo phụ dương nâng sầm rạ rưu thạp hót ông bì cổ xó rưu ảo giọt tại bà mình mẹ định lụ rưu sầm lọp chân kế khăn ông phơi chất bò dương nâng bà mình cổ xó rưu ảo giọt hóa chỉ bê xách rưu ảo giọt mà bàn tay dương thật nâng tay tam tay toan tay bình định đi hai gồm tay gồm bò lực đi hai gồm mình tham tham mình để dễ nhung gồm bò cả tục ấy đấy nữa còn nó bảo thà phơi chất bò dương mình tay rồi tỷ bị áp pin nâng ba mình muối đi cứ muối đi ba mình muối đi cứ muối đi có pro tài giang bán chia cái hai chất độ bọc bật thôi chôn đằng lại nó thay chia lục cây chấm này chất độ bọc bục cô lệ na sạt lệ na đại pot pi tận đằng bán cái áo chmu than lục tạ hai đại pot đo cầm rất tha ớt miên là nâng sọc thập bó cái áo chmu tha kệ đi già vị tha kệ đi già chất miên này tha viên nơi sau trầm tái chia sập hiệp chất tại vì ớt sao xa là chuyện ấy viên nơi trầm tay chi chất để miên tổng vơ còn tay việt so sẽ ấy ai phụ dưỡng về lương pi tổng vơ một tuần đấy về lương pi tổng vơ bỏ chật à chật này thưa cả bà này bà tự chị hồi hồ tần này hồ tần nó đằng lư này đằng lú nữa gà tha sạc cam một hiện này chật đây về lương pi sạc cam một hiện đây thao việt tao đói cổ so được áo cổ so là thiệt là mùi miền khăn cả lành cho chân này anh chị liền đi chật lo chật ọc cọ mua mà có hò cả hai sợ bài lượt lượt sau sau tục tô một nó kiếp sau là mò với mặt đại rồi tiền nâng á với còn tắt đồ mà đó anh đi mà đồ được đồ mồm hộp anh đi cái ao tha chất đại lưu vi sẽ cam mập hiệp chấm này chất ở bọn này đại sao trong tài sẽ cam mập hiệp ở miền sao xa là chuyện ở nâng ao chung tha kệ đi giả chất ở bọn này hoàn thành lại hình chồng bởi vì dân tăng chứ dùm đô thả bởi lộ rô nữ miền sạch miền chiêm riêng cai đôi tài dân chẳng đáy hai rô nợ đập một phê cho nam môn đường và để nó biến tác của lô pra pra chỉ vật trang bài chồng tang chi dùm đô thảo tổ đò màu chan bài phụ dưới tao nó khơi bài mày này nó khơi bài clean bài đặt bài cho mốt đi ngắn ý bà em lệp dân sợi tức rô rô tức cùi cùi cả đài ấy, rồi chẳng hà rồi là hồi phụ dưới sao tại chàng mày nào sao ta phát đào chất bị côn cầm đất chân ạ đại về để chất bao dương thưa ca những việc hồ đòi lục hệ tới mũi này đôi gì dương mình bình chất cho mũi phía sau chẳng hạn nó chỉ tô mà nó mũi đại về dương đất đòi cần hái đất đòi cho thì chết khi chất chọn mũi đại về tới cho tới cùng hơi dần tới cô chia và sai này lục hệ thọ mũi cho bộ lô ru nơi dạng mạch ru nơi dạng mạch bảo phải chất ông lên lên miền là nâng hơi nó ta chất canh gì vật chẳng nhớ mà à, trong tân mà bao gồm ở chỗ tịch đấy nè nơi trong cái của đất nhà về để kê từ cả chào từ cả cạnh mua từ cả bậc khâu từ cả bậc lọp ở dưới nơi bậc lọp tám nó kỳ lượng làng chỉ chấm nào mùi lượng làng chỉ sầm nô mức đạp mưa tới thầm nô ô tô kỳ sao thả bờ bờ hòn ở cái lấy ta phụ lộ chan bài mình nhìn nhôm na châu bạn sẽ lấy nhận bạn sẽ lấy không dùng nhận châu thôi nè mềm nhận châu tịch bạn sẽ lấy không chuột châu thấy bạn ở lại khiêu cũng chơi cái này hòm chơi cái này hòm từ sọc với nhau nhưng ta bụi lô rồi chẳng bạch tới nữa bởi dưới lên bay tự dưng thì bài cả thì để dưng ta càng ngu tức hỏi nó cũng bị dưng sau đã dưng cực đọc hiệp xa à mẹ nó cho bụi lô rồi nâng mạch tới à trong thần ngay cả nà dưng ọt dưới dưng cực thẩm mạch bởi thằng lái lô miên cái lệ đối với tha mẹ mà nó ha bởi ó mới chỉ bài cả ô thôi nó khơi nào thật bàn bạc đồ màu bài hiểu á ế sao ha ế cùi cùi là hồi là nghe chẳng rồi bằng đấy vì biên đã ruộng nơi nó ở rộng đôi chương chẳng ạ bạn thơ chẳng ca bà mình mẹ rộng bèm nó mình cao từ cổng chụp bầu cả mình cao từ bằng bạc cả mình cao từ ngụy thật đọc ai cả bà mình cất đọc hiệp rồi chỉ kẻ chư khăn nóng cả bảo tự cảm chất cho môi nâng cái nâng bị chọc bị rối mình thầm rạ cả mình có đôi giả bọt cả cứ nhé nếu mà cả lực sống nua bằng phốc hầu dương chứ ngon chẳng hay bằng biến cả bộ sai bằng dốt hẹp hò đấy cứ chỉ cả bật lọc mùi cả bật lọc lớn lớn cái miền bị bài thì mỗi cái cài dục hiệp quả trả đặt nhà luôn an ất tập bồ an rất an đi an nụ đời hỏi tới sống bé an thật luôn chè dấu cái ai mặc hàng tiền nó cũng ở bán cực trả ở tam dấu tầm bóng hạt là cả bật lọc thì mùi tại cả bật lọc nhẹ sơn nhẹ ất tập bồ thì là việc được bệnh sọc dương bật lọc dây tà giống này và cái thấy có bán này nó có lọ vậy vậy anh thấy cái sống ạ à, nó gặp lọ vậy nhóm có cái à bên này đại có bán này con cá bò lọ bên nó sẽ miệng ở thôn mà đây
còn cả bà lọc một phê tiết đại miệng tập bốn cả bà lọc đại hệ thọ mẹ thay ao hệ thọ mẹ mình mẹ mình đâu thắng khi dây hệ thọ ta ao là dây hệ thọ à bà lọc thì à bà lọc đại hệ thọ lắm nông chỉ gặp lọc ao hệ thọ chứ ao hệ thọ nó đối kiêng cô chẳng kiêng xuyên kiêng đang thứ mấy đó cô đại muội ao hệ thọ đam bây vô khóc như vừa đôi dương kinh nhân thì chị dương chẳng cái chọn dương đào thiện tài mỗi dương nhân chị xuyên tích nhẹ thì chị sẽ làm tích giờ đây thứ bệnh ở thực hiện tại từ cả ở hết phò làm bây ở đò nơi gần lớn kho muối nó cứ chỉ gặp lọc đấy đôi chân bạn kia ở hết phò thành lúc tới tới ruộng đôi dưới người tới tới biên cả lề chân ạ bạn ruộng cao bạn liền bãi mà người từ gì bạn mà xóa mang được ngôi trận mà mình chọc rối pha đây hai bữa đây bà thị bài bà ngồi tất cứ cất đau cài à tình ông đây chúng tình ông đi nguyên tình ông rồi hai đấy pro phụ dưỡng viên chẳng mẹ phụ phụ dưỡng chẳng mẹ rồi nhóm chặt chai cái riêng cái bà mình miên tu anh tu rốt màn chặt chai cái rồi nhóm xe màn thả bờ công phụ dưỡng miên rộng chỉ sạp miên anh chỉ sạch luôn bộ cổ lúc xe màn là cực cù đó riêng cái dòng cá đó ngày này gì ấy ngày này phật ấy ngày này địch ấy quỳ quỳ mình sọc kịp là mọt thơ nít thơ nốt riêng cho mà ở sọc ấy rốt ba vùng miên phép chỉ sạch ba vùng miên luôn ấy màn thơ dòng cá hai à tròn tận năng này để chỉ thật sai thảo miên anh so anh miên tê sát miên tê bộc cô miên tê năng sâu ta còn cà rô nó ở trong này cà rô nó cứ sát rô này toàn này nhung nói chuyện bây giờ chỉ sát rô nó ta trời cô rô nó pro tại bát chỉ mùi trời khó thắt trời pro tại bát chỉ mùi trời khó như thế thoa miên mềm ai như thế thoa miên mềm cà rô lốp bằng biên miên mềm lầm mơ miên mềm sẽ trở đất miên mềm tôi trở đất miên mềm lo cọ miên mềm ca chui khnia ca lẽ bom miền mến ca kênh và bán ca bao trăm miền mến bon miền mến ba miền mến sạt một cô nè thưa bon ba nó miền mến sạt một cô để tới sau thì họ bạc họ bon miền mến nó rụng trái có miền bởi nè bạn để sai thá về on trong thế về tới bạn để sai chỉ muốn được kiếp chỉ sạt luôn này nè nè tạm bỡ được bụi dơ luôn đâu nó kiếp chỉ sạt rồi thôi miền là nào rồi bị tận năng thế nhôm chụp cho lòm nữa chụp cho lòm cho mưa từ đây sau thoa miền ái nhỉ miền anh bên á dương còn một nơi khi nông phép chị anh còn miền là rõm anh năng sâu ta cả lá ớt sâu để hà mò lư bạo bạo bó năng sâu ta phần cao rồi nơi miền dòng là sát với tia nhà rồi nó gặp hiệp bảo biển được chung mà đông chẳng để chung nó bị sài thọ miền cái ai không đi miền cái ai bên đó đi phụ dương rồi nơi còn miền cái ai rồi nơi miền cái là trời đi phần chung cái nào miền cái chạm tà na có cho lại không đi đôi khi nhiều mà thằng hàm những rất bỏ nhóm của chặt chay nó làm gì sai quỷ mạch đệ mạch lệ mạch vẹ mạch ngựa mạch châu mạch nhóm vô là việc vậy để tham ăn chay mà thằng hàm những rất bỏ luôn nó làm sai này nói cho bây giờ luôn nơi không phải việc sai hết ta sẽ chỉ thọ bỏ sát cứ lọ có đoạn đằng thôi đại chỉ thọ bỏ sát giờ luôn nơi tới pro tại bắt chặt chay về mình bền tọt chào về thì mình toàn chào về giờ lại tháo ở miền lò cọ sọ mà ở nát miền thằng sạt phò nó từ miền lò cọ bên nào miền kho miền trai bên nào và bây giờ tầm nuôi kho trai rừng cô miền đấy à tầm nuôi kho trai rừng xa miền đấy cả là tu kho trai rừng bờ kho bọc luôn miền đấy luôn ai thuê kê là lại tu kho trai đấy thuê kê khát rọp khổi cua các bà thuê khát phải giao luôn ở từng nguồn kế nước tu kho trai đấy ọt tiệt rồi luôn là lâu độ tại anh chênh tới miền anh thế này nói tại ọt miền anh gần miền không thì dương tình nhân thì chuyện dây mưa nó cả đây cụ thế này anh thơ dân plan cái nhóm miên miên plan cái là bờ miền anh vẫn tên plan cái mà cha đã thể hiện chẳng nhóm ta lọc ở vinh đề thơ mà cổ bông tên này dễ trong để dễ nhóm dù lòng phi à sập hiệp rập bọ à, bộ cô là một bộ dân hai bộ cô là chẳng đại sao phải nhạc bao giới dân hai bộ cô là chẳng nhóm bận tới đây nhóm cứ bè hòn nhóm số tha tá phụ lục chặt chẽ chỉ vật chẳng vậy bà rom đại diện rom mộc mà như ọt miền phong ta lộ luôn đây chẳng vậy bây giờ hoàn thành lái cái ao chmu tha nè chặt chẽ chỉ vật prapra chỉ vật chẳng strong đại bản nhà ô tô họ đời bà sam bột chẳng ạ cái cháu chơi sầm đố nó tha ba bà ông ọt miền ca chùa chụp vẽ non lộ này thì hói bà bột ta đang cầm cô bố không bằng ngơ châu sọc thấy từ đâu ấy kỹ thuật bận bạc thấy sao lại như liên cai mẹ mình cần đòi bài chặt chẽ hơi châu tôi sọc thế cái người này đang bị đạo một tí đó vì cua ta phát hiện nó biên thành một đỏ
บามันประเทศนั้นเปลี่ยนคือการสลายร่างกายของปรังรัวจัดใจร่างกายใส่แต่ประจำฉน้ำหนึ่งกระองจุโปเปียจุโปบันบาชันบายสรองตึกพระพุทธก็สรองตึกเลยตลาดไอ้เรื่องละก็สรองตึกปรองก็ชันถน้ำเลยเปียเปียร่างกายกิบเกณฑ์ถน้ำก็ชันถน้ำจังใจเปียตระบาลเตประตอดถอยใบจึงก็ปองเอาเป็ดมาเชียบบาลจังใจสู้ท่าอย่างไหมรอตั้งเบอร์จังจังแต่เบอร์ตัวรูปเพียรโดยตัวเยอะบ้ามันตลาดกายสมันตัดใจอย่างกัดตาคอมปรังรู้แต่กาตานี่จะการรู้ได้กันเลยชาวบ้านนะมันลงงงฉลอยพงอ้อยซ้อมหนึ่งเอาไว้ได้กี่จองบ้านถ้ารู้นึกได้กันเลยเมนห้าอ้อยสาถูกสาถูกนังสาเวะตาทองตาทองหนึ่งจองจังยมอ่อนจังตีประธานถึงหลายลูกดักโกดักการเลยโลกยมตัวนะการเลยโลกการเลยโลกดักโกดักมวยได้โกดักนุสมรัชบานเจ็บประโยชน์ดอสักให้ครูนไอ้นังคอมปรังไพรกรุบยานเชนียเชนียบเรือบำระมันพร้อมได้ดูเลยดาวใบสมรัชโกดักนุ่งที่เอาชมพูท้าคือจิกาขณะขณะได้ปัญญาได้ประสานปวดประอมบนตอชันบายชันตึกสรองเรียงกาสรองตึกคลุมจุบโปหรือก็บากายนังเฟอร์ตกมาดองประโดจิตสังจิงเงือบบากายนังเมียนปัญหาก็ปราประจิตนำดอลเมาได้ตรึกดับบายโจลก็ตะบันดับบาชันบายสู้แต่เหตุไอ้บันตรึกเถื่อนจองรู้ปัญญาบานปราบชามัยเลยเลวเลยเลวกันเลยเลวทำไมบาเรียงกายนี่มันอาจเนื้อเชื่อจุ่มห่อบานเตะมันอาจปูทอบานเตะมันอาจบำเพ็ญเนื้อไปสักกะก้ามได้จะโกบ่มนองทอบ่มพอดระบอกครุ่นไอบานเตะโดยฉะนั้นรอการจัดใจเรียงกายกังกะได้ด่าโชกุยใหญ่สุดได้หนึ่งน้องน้องมีการใหญ่พอกู้จิกาปรังปลายถ้าจังปราบไปสุดรับกู้จิเพียบขนาดขนาดจิกาเรือบ่มรักมันเปรอมจมูกหนึ่งสุดเลยละดามใบสำราญโกดังหนุ่มไอโดยฉะนั้นจิตวิญญาณประธานต่างหลายชั่วท่าจิตเนี่ยปราปรานกายจะประโยชน์วิจัยประโยชน์ได้ปัญญาสอดสามเหมือนแม่ได้กันเลยนามุลาตอนตอนนั้นได้ยงตอนจุดหนึ่งนั่งเตะนี่เชี่ยสมได้ประเภทที่มวยตู้ใบทามจิตวิญญาณประจำทั้งไอ้ขนมแบบให้บุญเมาลงใจดีใจกันคือเชี่ยสมได้เชี่ยเวจ้าได้ตรัสบานบ่มราได้ปัญญาสำหรับเลยโลกนั่นอดมีนีล้อมได้กันเลยเตะอุปมาถ้าโดยตึกจูหรือตึกอมตะได้โบหรือสดตุใบทาวิตเชียบวิโฮเตอร์กับไรนะก่อนเมียนลีจมูกปอจมูกคลันตตีนตรงไหนก่อนนี่นี่เชียวไว้ได้ธรรมะจ้องใจตะโพงได้ธรรมะบันปะเชียวทางการเย็นปีเรื่องไปดูจิตง่ายปีเรื่องสกติเรื่องยื่นไปย่อยไปจะบอลจึงปีบรรทายโยกรุ๊ปนี้ก็มีชั่วท่าจะโพดซาสนักโดยเช่นก็โยกหลักตื่นก็มาเอาคือเจ้ามันจังมันยุลคือเจ้าไทยลูกรูนะโดยตัวยืมจังได้มุกตะปรากันเลยหน่อยเอาทีตอนนี้ยุ่งเมียนโกดาวขนองการูปอันคอมรูปบ่ายยืนสุดรับบ่ายยืนยัยได้บ่ายยืนยัยได้ปีศาแบบยืนยัยกระต่ายถักเมนจองรู้ให้นะเมนจองรู้ให้กูเมนจองสลับได้ก่อนท้ายมันปะได้ใส่มันเคลียร์แข็งมันกลายเป็นปะมันเรียงเสียตำนานในเรียงกายนั่งเตะเอาเวทเด็กดูตามทอมจิตเวทเตอร์เวทบะไงหน้าเวทปกคอยไงหน้าเวทจ่องเตะประธานทั้งหลายเอาเมียนร้อนเติมหลับรูนไอ้โปรการทำหลับรูนไอ้คือเจริญบอกทุจุนแต่ปุ่ยยืนนั่งเตะได้กระดองงอบอยู่ทนเปย์อยู่รูนเอิร์สรูนจังงอบไปเดินไปรูนเอิร์บะโอ้จิตวิจิตตุกอันจ่องต่างงอบเมียนแต่ปุ่ยยืนเตะได้กระดองจ่องการให้กันนายยังการกลุ่มเลือดนังการสำหรับชีวิตรูนไอ้คือจิตจัดประตูจิตปุ่ยสัตว์มวยสำหรับสัตว์ดำเต้นสำหรับลุนไอ้คือจิตตัวสัตว์ด้วยเนี่ยโคโรนาต่ำหุ่มโตในตัวสัตว์นั้นมีท้องมีตัวอย่างบางเด็กน้องจะบาดลูกสองลูกมันน้อยสำหรับลุนไอ้ทีการสำหรับลุนไอ้จะบาดมวยรู้จิตการสำหรับสัตว์มวยเนี่ยจองก่อเนี่ยเล็บถนัดคือจิตประเภทจัดได้มันเป็นจัดจะมวยนั่งจีบจันทรีบอกลุนเนี่ยคือจิตบอกลุนเยอะกว่าสัตว์ดำเต้นกว่าสัตว์อย่างการกำหนดของการสำหรับดำเต้นกว่าจิตปานาติบัตการกำหนดของการสำหรับลุนไอ้ก่อจีมันหาปานาติบาได้ไงรู้จะล้อมเนี่ยก็จะการสนับสนุนตอนนี้เขาอินทิจิเอาทุนเจงนั่งเนี่ยได้สำหรับล้นเพื่อเชิญคือใส่กรุบจัดนั่งผู้ครอบครองก็ได้
bộ mình đâu có đấy tụi bay tha rong tục rong cam này đó miền cầm đơn đặc luôn đi miền là không chấm nét ông bà xã thử mình tại nè để miền bánh hà bị bắt lời chất bọn nó để ai thằng cao cầm đơn thả đậm bay bằng bắt tốt miền là bằng bắt cài bằng bắt cái cứ chất lệch đằng rường chịp lời mùi toàn đấy nhóm ra thon đằng lái lúc mình bên sẽ lãnh chịp vật tế lúc mình bên sẽ lãnh phép bị sạp tế hai cơ mình bên sẽ ọc phương miền này rô cả nà nơi miền phép sọc phương nâng cao thả lãnh lúc mình bên thì chất bọc đẹp toàn đấy còn tay nơi tên dây đại đại rằng chẳng bây dân tăng dây dùm tôi ta chắc không rô thầy ấy bà bị đặc khóm nữa cho khơi hộp bài nó có rụt khơi tròn tận nó bầm khóm hai thầy mình hiện đào tại bàn bán cái này khóm thao lúc mình mến là lãnh đường cài đi còn tay của bố đã cô đã lấy lâu đầy bà nhà hỏi thật ra bầm bênh bây giờ cả cam nó ở chọc đối chứ này sai sắp làm cho nên đây bà bút tụi bây thật bà ông này dây bị giấy cái đó ông cao tới đầm bầy ấy thưa ấy cái đó cứ chỉ ca cha chay riêng cái bà bọc đại bà nhà bọn cái hai thá dầm đầy rứ cài bị cá đại bà ra ở bà nhà toàn ta đang đây nhóm toàn cho nó tìm mùi thế nhóm toàn đang thế miền miền nhóm lại bà camera bật bên phong nhóm còn bà về tăng sẽ bàn đây nhóm ừ ô mày mà bà đây mà bật mình ở đây mà bật vào đây nhưng cũng có bao camera nữa còn bao thọ đây bị ảnh tầng và chạy mẹ riêng chè có bóng tại trong này dây âm phí tôi phải nạn ông bố đặt tha xong đây bộ phê nà khá để nó ở cao mạng cô đòi chỉ vượt năng sống cùng tập bóng đáy xong này dây bị phép ủng cất bằng phót bộ phê xong đây tìm mũi cứ chia xong đây để trợ ban đây lâu đói ở rõm ất miên tu anh sọt sạt cứ chia sầm đây để loan trên tới đòi nạch lời chất đầy lên lâu đòi phải nhà còn cứ chia sầm đây là bập rạp hạt ấy ban chia sầm đây bập hết nông tục tha chim bằng cố pru sầm đây bập hết nấy ăn nom tới chỉ ăn dài ăn nom tới chỉ ôp sạ ăn nom tới chỉ còn tục sầm ra phụ luôn thực tế phải là họ thằng lái mua tha chỉ niệm miên phê rẻ đã cho hỏi rồng chạm tập về liền mà đó riêng cái bảy phút lời chất của bạn phát tâm vị lộn này ăn miên sau lên được thì admin sao chậm lại thì tụi nào thì pro person bảo đâu khơi than ở miền ở vây môi sao nói ở vây nó bị trớ thật cầm này chỉ bắp này trời lệ anh để trang tục hàng nạp thả đối chết phụ than đã tập tục lại lúc tại admin tại mà đòn lúc ta chỉ ca bằng chọt chân tại mà đó tớ chúng ta chỉ ca o tục tới thằng buồn đời riêng cái bao nhôm chẳng nhôm từ buồn thằng này phật bị tục tục miền bị bài à này bởi vậy thì về ngày thì tôi gặp xe áp trả à đây để dân tròn bán thì tụng mùi để dân cho nó biết nữa và xì và chọc bọt bạc bạch bạc chư chạp cái đau cơ hò là cả hai xó xác rồi đây rồi trường cài bốc hoi chất về tình yêu và một phát rồi nếu chỉ tụng mùi còn tay mình bên chỉ tụng trái lẽ thì tụng trái lẽ cứ chỉ tầm nào để ca để mình ai thôn nợ tăng nợ nơi niềm mà thô rụng thọ bạc đôi riêng cài bao dân tụi bây nhung chi nạ miên nạ cro nhung lây lộ mấy cái đó ai mua thay biên đang rong cửa rồi cơm cơm từ nạ cơm cơm từ đâu mà chụp xua hại đấy xua anh nạ miên bằng đằng lái mình chặt tay mình bán thao viết ọt cổ dương thì thao bà chết đấy ọt cổ rụng nà thì viết cổ rụng tới lẽ cái nạ về thì ai thả miên rụng bà thoa lá trời thầy cổ rụng cho bạp mỗi tha trời tái cơm cơm từ đó cá phục hồi đấy cái miên nà nà mùi khuẩn bạn tục hạ không ạ tha trọng nơi tăng nơi không sự hiệp đa mặt ba nó ngồi tục lại cái nạn ngồi tu tờ phọc cục cơ đọc đọc lừa bay thằng cuồng lừa thằng bè không lời chất con trong này lời chất bảo bộ dưỡng ăn được nghiệp thì đồ vì cái nạn mùi tờ cái nạn mùi có đồ vì tờ nạn mùi tờ cái nạn mùi ọt chạy nơi mà đồng đi chỉ tục lại cái nạn thứ mấy họ tục lại cái nạn tới lúc ta bắt chân mà lô tập bạc chẳng chi nè rốt mong chi nè tiền mong tự bỏ đối chứ nè bà rõ thằng lái lên miền vọt miền lưu lùng như nếu sao là chắc ăn nếu sao là cạp đại vì toàn đọc về bộ hỏi được thiệt bỏ bà rõ nè nếu sao là bàn sao là chụp bầu nếu sao là chắc ăn bày bạc chế điệp tới chỉ crop đây crop ấy ông tới cho riêng cài lúc đọc tới vì tới đôi đây tới ấy đưa tì dương chứ cho nè phải chất bỏ lùng và để sẵn thị là thế lên miền
mình niệm mà thoa được là chặt bỏ lộ nó chỉ tham một bộ chỉ xây na sol là bầm lại cho chỉ xây thì anh đi chỉ cả bộ sai lọp lọp rồi bọn này có lọp một sọc dương chặt chỉ tham một bộ nó chỉ từ đây về chia sẻ để kiện gì rồi thiết thì bộ đặt na mình chặt chỉ tham một bộ thì rồi thoa bọn nó chỉ tham một bộ rồi đang hay về chân về châu lo ngại này được nòng vật thổ thiệt mùi mới dẫn đến tham bộ rồi và tại phải chặt bao nhiêu ăn trong miền nhôm nạ bạc sẽ lấy nhôm nhôm bột nhôm nhôm bật sẽ lấy phong nhôm mà bật ao chẳng không có bao nhiêu bị lòng này toán nó nhôm riêng quen sang ngay anh tịch ông họ rộng lại màu bình trong này gì âm pi sầm đây bật hết thì mỗi cứ chia sầm đây này gì trên tơ râu chỉ tô râu chỉ phải ở bàn thế ọt bằng co chỉ rương chỉ ra chỉ tục nôm chẳng ray nó ôp trục ọt chia sầm đây là mối đại pro tất cam tới chi cuộc so là thiệt ạ cuộc so thiệt bằng co ban chia tua sang khai nó mộng được để dân thị bình nhiên nó mộng cầm nạn về ngày nó mộng được ca phục hay thì đôi chân này ban chia sầm đây là bỏ ra thằng lái tục tha chi mang cồn mang cồn lòng tin đi nông đây chỉ đấy mang cồn lòng tin đi trong vậy ta cứ vậy có tục tới thằng phụ đó là miền miền tục bên mang cồn đấy nhưng ta dương ảnh dây dạng bản đó là đang miền tục bạn mang cồn để ô thọ tha à, thằng mạo vùng mà lên chứ Obama tha nó không biết nó tham định được phục chẳng chọc phục tôn tôn mà sân tự chia thằng hà là nó ủ thó đó miền sân chia này nè bài ngăn chạy sọ phiệp o rom sọ sài nhưng thầm ấy bởi cái số thằng ấy miền mang cô là sọ này ô mang cô là sọ này sao mà tầm dây hơi mấy nhưng ạ sao là mua sọ mỏng sọ phong là mò phong cọ phong chữ phong đại trường phong rồi thằng quỳ sọc sọc nó biến dây màu đồng khan miền đầy hơi trồn thế nó cạn mang cô thế đấy sỏi bùi kia thầm nên anh cạn à lớn này anh cạn mang cô thế ót đi bỏ chữ đại chữ chữ nhưng nó dương dương trong giấy thay thế trong giấy thả đồ rạp na ao giờ râu khơi thả cái đây tục ao mó giờ sỏi bạp kia thả thì mang cô cả đấy nơi tà na buôn tà na khả năng na mau na ao cho biết đây tổ cả lá dương mình ai hỏi tham mạng cô lên cho sau tham mình mày tới bàn hai tham mạng cô vật vật còn lâu ta miên tục mong lâu ta ọt miên tục mong chân tham bóng mà bàn hai tham mạng cô thơ mày chơi ai ọt tục tham bóng lâu ta ọt dương mong ọt ọt sạc một cô mong và để nó biến chân tham bóng mà bàn hai tham mạng cô lòng tin mạng cô lòng tin đi chơi tịnh nè mà mạng cô bạch thỏa mặt đà để dương sẽ lược sẽ lò màu cái nhưng toàn đấy nó biến chỉ mang cồn mùi ru hạt đây ru hạt ta nông ăn ọt tục đời thế này đồ rạp na nơi miền dương thì ở miền mang cồn này pro nơi từ miền tục ăn hột bám tục này tục nùng bám tục nó tục này đời thế này bà râu khơi than nơi từ miền tục có sợ bây giờ mà ta sai sọ ở trên mang cồn này ủ tục na hai thằng mang cồn thứ bảy ban hai thằng mang cồn lúc ta ọt tục mỏng hai thằng bây giờ ọt tục lúc chọn rừng mỏng chọn bọt từ miền sạn bọc cồn từ bóng từ ọt đối với mang trên là biên hai tham mang cổ đấy cho tận này xong đây là bộ para đoàn thằng lái cài và cài là bộ para đoàn thằng lái chia bộ phục này mang cổ là pro non tục bay tiệt thì rồng ta chạm pe với liềm ở đó có bảy bạn bạn thân có chọc chân tại mà đó bọn tam biên và bột và sa đấy bọn bộ cái liền para non lấy miền lớn luôn thì được rồi ở miền rọp bọn rọp mền xăm sọc màu tiệt chẳng hay ở miền vần vô màu tiệt dù vô màu tiệt đại mày nên đi chỉ trước đây lọt rừng rừng thì diêm bộ trai là mà một trai đôi đi như cá nó cứ chỉ cá bộ trai lọt lọt cứ chỉ cá và cá lọt lọt thì diêm mày bên này bệnh chẳng mơ miền bên nam mũi thưa mà này gì pin này diêm nói nhung đập mà đó thiệt nhưng không cho lòm nữa để nào các thứ đập lưỡi tị thần thì diêm nữa trai đỏ màu màu trai chẳng trai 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 đó là tì đó lấy bị lột mà thân mà đại chẳng định diêm mấy này đi chỉ cao bản lọp bộ đất nào mình để gì để diêm lọp thì bạn chẳng bên bà ròn tương lai mình tiền này dù mà tiết là đại tù ong một bột xa để bột một cái liên mà tiết là liên cho nam viện mà bên nhà đại ở trong đấy nữa đi chỉ cao bản lọp mùi đỏ thồng dùng mùi từ nên mùi từ chọc mùi sầm đầy bập hết thì môi khi sầm đầy chẳng ạ nó vô thân an vậy chẳng đó bây sầm đầy mà bập hết thì phí nhưng sầm đầy bập hết thì phí
Phụ đề tục tha chỉ miền cổ đại ta sống đây bởi phiền. Cứ chia sống đây đây bầm ra đòi cổ so là chật bằng nó. Mình tha nhung có ọ, mình tha nhung cả hai, mình tha nhung dây bị nạ. Ba ơ, mình bảo cọp đòi cổ so là chật chỉ hai rung tràn. Thế mình tục tha chia. Sốc hia sật. Mà không tin thì mình rộp tha chia sống đây nó mộng nó miền cổ thế. Bởi ba mình miền cổ so cả đồng tin. Anh đi bị bạ đây nè. Tần năng khu tiệt được tật khu thế phụ dơ phạm ngay khuyên dây bị nạ cả cổ đấy nhảy bài nhảy tập nhìn đông điểm này như được đá lấy những cái cổ so đấy mấy đi con xua khỏi đấy dây dòng buồn thì đá lên nhưng buồn để chỗ hàng buồn để thử ca buồn để rộng đuôi buồn để bậc cả là chỉ bậc cam buồn để cất cù đừng chiết buồn để được chom sọc tê buồn để rộng si đi nô nhưng khó đại mến thả mến khó vậy còn ta sẽ bán là tham mến ơi cổ sò đi ở miền cổ sò là cả biển đang thì nặng chất ở miền thì chất bon thế nhung sang dây tham mập hay buôn máu là nhôm dây khỏi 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 lừa về sự bộc mà được tạm tụ giảm dây dây thì to lại phía chất đơn bên chỉ cổ sò mền ạ nhung cơ thể nhôm dây ấy mối loạn ấy trên mối sợ cổ sò này muốn châu điện thoại là cái đấy ở đây nhưng dây rừng bãi rừng tất rừng cầu rừng có đầy rừng có bồn rừng ca nghĩa rừng có mọi thành dây nhung nhung ghê thứ ba nè bà tên dây và khâu trọc tế thứ ba nè công tập hụt kệ bảo kê thứ ba nè tục ta lo về rồi bàn tay chỉ cô sò đi xong đây đèn dây trên từ mà bịa xong đây để loạn trên từ mùi bình nhạt tá chia cổ sò là chặt tết nó còn đạn nó ngọt thì xong đây một hết tp để tục tha chi mang cô loại chi xong đây một hết cô cứ chi xong đây để có cọ đời cổ sò còn đó nhưng miền tây không còn đạn đây dừng dây bên phải tiên dây bờ rừng rất xa xa về đây dừng cả mê ta dừng dây đây về đây dừng cả cha kệ trên tân áo dừng chặt chành về dừng dây bờ rừng phải tiền xa xa dây bờ rừng phía vẫn đi để dây đáp thả lô thật không cả nạ chất nó chỉ chất bồn vẫn nó hơi xong đây là nà để cả nước không về nó đành dây từ không về nó để bấm ra áo chất và phép nó tớp rộp thả chia xong đây bà có đòi sự phía sắt rồi chia sama về cha cứ sầm đây bọc cọp đây còn lâu cuộc sống mình chê về chào cái cô sama về cha đây chê về chào cái thấy bạn chia sama về cha mua ăn trong chê và khôi về nhưng mà tôi hại phải lấy cái đòi anh đi chạm chương gì một bài tiền đó vậy tôi mục tiết trầu là còn ta chia sama về cha thì lô ta chia sầm đây để bọc cọp đây cuộc sống là chật vẫn đọc từ chia sama về cha sầm đây để trời gần lâu cuộc sống hai ta sama đại tha trâu năng tiền nó cứ trâu năng gần lâu của sò đây của sò nó vì gì thân nạ gần đào bản đào thân nạ bấy nó trên vị ảo của sò làng càn của sò xâm áp chặt sa pa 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 sa ca năng còn tại chiếc kệ ra là lọt chặt lọt cài trên chạm bạc nó kia thân nạ tìm mùi thở nữa trâu mối ạ cô sò là sô và sam và tiền cài ở đây chặt ở đây về cha ở đây đại bà cọp đại cổ sót đại bình lệnh đại cổ sót cứ chỉ thạ thị phỉ chỉ đàm tuần cả vật khác năng sở mà thị năng vị pa sanh đàm bày bằng cả phải nhà cầm chặt đại bị chết cứ chỉ thạ thị bảy sống đây đại trai năng còn lâu năng ca trên chạ tốc tự hai thạ sở mà bị chạ cho phụ dương vậy sẽ đây rồi ngài chỉ sở mà bị chạ thì chỉ sở mà bị chạ ăn chung này còn anh dị bài nữa ngài đang rồi lôi bàn màn cho nên màn khát màn bự thùng lôi bọc luôn này dây bị đường vào đây bường bồn dây bị tơ lạnh cái này dây bị mà đồ chết tơ na dây bị bong dây bị ôn dây bị ôn dây bị bong dây bị thiệp cọ cả đại dây bị sọc dương rồi thở bệnh chặt chạy mình dây bị chìa đã chìa và cảm dương đau nào nhưng số ta khó thế khó đại mình mà anh dây dòng thế mình khó thế còn dây sa ma về cha này ở đây bà con anh dây dòng dây sa ma về cha đây nó bên đây toàn là thì phải lòng lòng như thế rồi dạ tổng chú ơi của sa ma về cha phục rồi là phục chết đây ta giờ ở đây giờ một con rừng cua xa rừng râu xì đứng chuyện nam chỗ đây mấy công tơ nè mày còn ở đại đại thì tham bên chia tham ai với cha xây tê còn bạn gì thì phải đo cá chia kia chia tham ai với cha thì không biết sao quận bộ sai và lọt nhỉ anh trong chia kế với anh vô là trai anh chế chế à nhưng nam trai cũng có chia lô có đào tự chế tham ai với cha bỏ cuộc mình đuổi những rai bùng phát rồi không biết sao nó hàng và lọt bộ đi cả bạn trong chia tham ai với cha nhung nhưng bạch trai khoa khoai nâng cao vật khách nâng cao sắp xa đến sâu đấy thì ao để dương miền rom mạch tròn thì mưa rom nó tới sao mai cha
trong suy trong chạ trong chạ trong phật trong rom trong chiêng trong chê và cho ra đấy ao ta trên bia rom cất hạ với cua ta chẳng hỏi chẳng đó trâu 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 rồi chạ tổ liền nghe đấy tôi mạch trâu cơ ông trâu nòm trâu riệp trâu bỏ tới bạc là mạch thế tại tầm mật hơn tới ao ta rom như mạch sọp cho mưa rom như cất khơi tới bẹp lọp đấy bẹp cua đấy bẹp trên bị bẹp đấy đang ta sam ma đã bị một trâu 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 rock dương nhé chế kia chuột kia cầm riêng kia cầm lạp hết cho bờ rom ra thành chất để cái nạp bạn nhanh cho mình kia đấy trong tầm bát cháo này trong ta rót bát ha cho bắt đầu cho bờ rom ra thành chất cất từ khơi thành chất mùi tham mùi các bọn chết mùi tham mùi các bọn chết mến khai cất cứ cất từ khơi trong mỏ hiện là nguồn bọt luôn cất từ khơi trong khơi được luôn ấy này ha chết khơi nó bắt hàng tiết bọt chết mến khai cất cứ cất từ chân trong rồi nhưng mà thua tam phiệt trầm trầu trầu tam hai đứa bạn trầu ô rom bạc thành chẳng mình khai như nào chẳng trầu đấy trầu đó bị ăn uống đơn ly ăn uống lập kia kia đôi mày bột bột đấy nghe vừa vô tham ở gì mang mấy nó luôn nơi làm miền mày miền ở miền lục xong thấy thế vô kia ta đang ngại cực cực tới khi nào vô kia mấy anh vậy à rom trầu bạc trầu thiện thảo a co rồi trầu điện và vô là trái trái cái này nông ai nông thì cả bộ trái lọc lọc cho mình ở đây mà trong dây nó tin đi dây mà bài bao nhiêu sẽ đạp thà xong đây bập hết tí bì lại bộ đất này chặt tục thà chia sụp hiên sật chia sà mà về cha chia xong đây trái cứ chia xong đây để bầm ra ở cuộc sống chất còn đây thà tí bì này và bạn đây này bạn đây nhưng mà đây thà dương mình làm bố thì hạch miền đây nó thì vẫn nâng vì đi nhóm cả meta thò đó kì vì đi nhóm cả chất là đặc kì cho vì nó dưới mình biết bọn nó chất đẹp đấy mình bảo hộ nữa vì đi dương trong miền cả lẹp bóng và giỏi đó kì nhà sâu kì đặc kì vì đi cả cả rân nà miền vì đặc tệ chất cả là mụ thị ta chất cả là trẻ ổ sẽ đầy lọ bỏ kì rồi là cài rồi là đây đánh dây trên tờ nó cả chui nó cả lẹp bóng nó cả xa chuộng mà đúc nó cả bùng rụp mà đúc nông ca này nó còn dư là nó bằng hát bằng hai ở này nó mà nó có việc tiếp lưng ngủ đầu chế tên là nó đây có sao là chân nông từ kia xa mà về cha nông ai từ kia sụp hiện sẵn về cha nông ai từ kia sẵn đầy trời thả thị vị hỏi hai đấy bạn kia bộ đợt nào vậy thả sụp đầy bộ phê nông nó mẫu nơi mạng cổ nhưng cất lúc ai cho cụ thọ bởi ai thưa bàn mấy sọc dưỡng biên tập đồng dây dàng mấy tại cận mang côn mẹ nè thốt cái miền tỷ nè nhu dung nế miền tỷ nè ẩm bài bạc rô xa cái và khôi bây giờ cái miền tỷ nè nò mà đô tư chút lì lìa và co ca rồng khát ở miền tỷ môi ná mà nè ná của mặt ná tên dây tập đường bây giờ mặt ná dây tập đường chùi dây tập đường chùi chơi mặt ná miền tạc ca sân cụ ta miền mang côn mẹ nè rô nè rô mẹ nè tăng dương tăng kế tăng sọc dương sọc kế là tăng bạc phương chọn bản mê nó ta chỉ mang cô mẹ cái mang cô thì vậy mang cô cứ đây sọc bằng mẹ hay sọc dương rồi sọc dương lại bài bạc sọc ngay được giải để sao để mang cô và tệ bạn lấy bạn chim bị thần à bạn chim trầy hay nó sai nhung nhung này có quạt sạc máy nhưng mình đang quạt sạc máy không thì phải đây thông từ lùng từ lì vì anh à chạm mùi thông thì vì định bản làng mùi cầm sạc anh lì sao bạn bạn đây giải lấy sang trái gọi là ổn trái cho này trái trái cho này lại cho này bột cho này nhẹ sau đi nhẹ sau đi lên khăn đầu kia cho môi đi cho bột chạm nên tới chạm nên mới chạy những cầu và về chạy bạ chạy bộ rốt châu bộ tê của bộ đặc tạc lại là an đâu có phim một nạ biết đây trong việt nạ thì pram màu ao là bộ sát lại mai cứ rốt được kế có cái ăn tốt mà bộ đốt lại nó sẽ bình nè nó sọc nó đua mà để dạ tơ chia đàn có cái anh tốt đua lại được vàng ai bố rọt nó vinh vinh vật vạch tơm phải buồn màu mờ mờ đang đại đại rốt anh rốt đại sọc anh sọc nhưng mẹ nó nhưng bọn sạc này nhưng mẹ nó lúc đại ảm này nó sọc đến việc mình là lấy đăng biển không bọn mai dừng tính tích rốt tự thay rốt tự xiêm châu xiêm nó lực tọa mà con mà để tiền rút từ cha cả bọn muốn cha bị đá miền là cha mình miền chuồn xỉa mình miền là chuối anh được cha đang mỏng này ăn đồ này xì này miền là luôn xí anh thấy ăn đồ này xí máy anh đang chạm pa bọn bọn tự chuộc như thằng cá này lại bạn bạn đây
hay khẩn từ trường nó miền là chân mà hay đang chuyên chiến cùng mi chuyên chiến tận bảo kê mình tích để chọn chân tôi đội chia xe mà nhỉ bộ tay bộ ấy à, toàn miền tây cả nông miền không ai những thông liệt thần thần ở miền tây chạm chọn dưới dưới miền tây chống đối cho môi chạm với mưa như một bộ bọn cờ mới miền miền rộng lại chuột đấy miền rộng lại không ai những lực tọa bay miền chuột ở miền đấy ngày ngao đúng tầm màu thôi tầm châu đo vàng như cao cao đi tiết à, lớn lớn không vàng lớn tam tam vàng vậy mà đâu cho bà bơi cho bà ấy tầm mơ cao thì vì muốn ở miền thế miền là chạm đấy hay nâng đô lý sĩ cụ chuyện hay nâng đi mà hay nâng trần thật đây mai dương Việt Nam nó đó trần nó đó tòng khu tòng ấy rồi cái một tiếng được từ chạm mà lùm đi dương chỉ bằng một chạm chạm mà lùm đi tới chỗ đó như một nam khẩn khẩn dọc cha mình cảm chia cầu này chỗ này xem cô cho những cái chân mập hiện luôn ở cầu mai cầu thì bốn mai đến số mai được mai nhưng bây giờ tôi chưa hiện chẳng hạn mà nhà vào cục này cả bạch mạng cứ ấy cứ xong đấy nó xong đấy nhung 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 từ nhung à bà cái nhung nhung nâng phong à thật chị xong sợ chị phải chạy không trời nâng phong bài kia chỉ con cho lâu đó sao bạn nó gặp mấy đứa nhung nhung tuần lệ thì cho mưa vô bài cái nạp bạc sọc tiếng của khai rồi anh nạp bạc trang đôi tận phương còn mai cái rõi cùi tập kết để anh chỗ mùi nào bà cọt cùi tập hơi đã lấy cho bà đàm bà cắt lên cả sau ngay thì dũng mà lên cả mà cái số này anh đã bạn nè nhóm cái nạp bạc nhau mong nạp bạc nhóm bạn biết này anh khang rọt mà họ nhưng anh khang là họ biết này mà còn mày dễ giọng ngay thế nhất không chạm bài thì sẽ đọc xuống đọc bởi vì bạch nhà luôn anh can chương rọt này anh can chương đã bạch thế nào tại giọng này thì họ nhưng anh khang họ tiền anh khang là bật gọi họ đấy mấy họ đấy cứ khang trong lòng cứ khang ở biển thôi hãy đang dòng dòng vừa chọn cho để dạ bọn nó trả dương về sang mà chẳng bạn còn mãi sắp ngày khá chắc bạn đang bắt cảm đến cá rô rô luôn chẳng sau khi ớt chồng nhớ mà ở quê đây mang dây hô bay tân tên đứng trong dây bị sậy trong dây thả có bông ở trong ngon bằng hai thả đây à sắp đây để bị ớt bầm ra rồi cổ xo lưng hôi lại về mặt khác ngàn cô lúc nè hơi sắp đây để bầm ra rồi cổ xo lưng hôi để bố đất sản thân đứng ở sắp đây chắc là tự cảm ngàn cô bằng riêng cái chui kia sống đây chưa ôm chưa đây như thế chưa đây cả mạng cổ sống đây nhung nhung cái ớt ta nên mình đây mạng cổ dây chặt rục kia là khôi ọn dây cá vật ọn dây bệnh nòi mà ra anh dây tập bị chuẩn dây tập bị mưa nghe dây tập bị lịch dây tập bị khôi dây tập bồn anh đang ho để bấm phanh sọc chưa nó miền Nam phanh tê và sọc chưa nó bỏ ai như đó là cái đó thì dây dùng đây và cọp đây có so mấy người mẹ chẳng thể sắp hiểu tôi vọt ra mà lượng làng chẳng thế chị ở chỗ bà hết ở nâng amat bà hết nẹ vẹn nâng nẹ đây trời bàn kia sắp hơn thì chị so nẹ đây nơi bà kịnh bà làng cho nên chắc kia thì bà đó lưu nông hơi để nhộm dùng đây đây mà bà đây có sao bên trong dùng đây khóa ca bằng rụm rụm khóa rong áo sao sầm đây mình cất cô khnề sầm đây miền khoa vì phép trầm trầy sầm đây mình khoa vì pha con này cứ sầm đây mình có đại sọ nhưng Phật Thánh gì không trầy cái lời những cần này Phật Thánh gì còn là chỉ thoa sâu nên mô ta sẽ phải quẹt tao như này ta biết đến Phật Thánh gì trong năng trời không đọc thế dương ở lý đại sải đọc dương đại khai đại sải đây ta sầm đây viện non thằng cô viện miền sụp hết sắt đấy nè sầm đây ao có sao nên tôi chỉ sầm đây kia sợ sầm đây phần chua nên sầm đây chỉ mệt nên sầm đây chui nên sầm đây chôn nên tôi chưa sầm kia sợ vì mình thôn về thấy thà sầm đây nó cái đào từ chẹ rẽ chờ sầm đây nó sầm đây mạch loạn màu mà vậy cái chi sầm đây nó tầm rộng nên nó tầm rộng ao về giàu nên xa chưa học nên nó tầm rộng ao có sao nó tầm rộng chôn nên tôi việc cài mang cô đòi dương riêng luôn đừng phóng đó sọc dương đừng phóng ạ cho bọn dòng phong nhóm bạn tập về bộ môn đang tập về ở nhà rồi chứ cạnh bên cô đấy bên đây bạn phải chăng ở nhà rồi
bên đây rọt bên kia khơi như vậy bà trang nào om thì trong tất cả chặt người ngồi trên lại chờ đợi trên bị bơi chặt pram chặt buồn toàn tận nào giống giống tất cả bên cô thấy trong giới nó thôi rồi thì nhổm xong việc những thôi rồi tại đây giờ bọn mà đẹp đẹp sơ rồi đây giờ bọn sơ rồi là rọt cả trường rạng thì ai bảo con rừng rạng sao thì ông sau đây thì trong kia thuộc bưng lá mẹ mẹ rồng bụng khơi nhưng đang kia đang nà kia bà coi ai cũng đang nà là chỗ luôn hạt này toàn đấy rộng dưới này bờ miền rướng đâu mà đang trên nà cho luôn là thì mẹ được mai chưa được mai thì đang bị đau tì màu đội trên đấy và dân bao dương chỉ một cô làm đẹp đấy chỉ một xa rất là khó trong đây đặc biệt trên tới ở bọc đầy dụng hiện sạch đấy hư rừng đấy chia dụng đây bọc hết tiền vì dụng đây bầm ra bạc đầy của sol và nó từ kia dụng đây là mạng cột nó sau khi thân tiền vận tay hùa màu bà này chạm bắt to ngay tại à pi để ba để gì mà nó bị đôi chỉ của bạn nó ngang bọn tay người bạn lựa lại những chỉ pro ở đây dương mẹ luôn nó sẽ đây vậy thì chưa đủ nó sẽ đây thì bay mình tôi bay tham ban tranh chia của sò lại bàn tay mình dùng mình phụt mình có họ mình bảo prạ kê chẳng đai vậy là đường cua xa thì cái đường đồng xì sợ chở đất thì bị đào lên thì bị bài bị tật mấy con thái cơ rục cho bạc này mất tay anh chế khu kỳ tế tay nhu nhung tế tay bậc khôi kê chmô tế tay bồ đề hà kê kê tế tay chế thịt bạc bạc kê tế mình mưa nghỉ mình chả chế kê mình bà mạt kê nệ dương ai như là tị bày nhung nụ lo nó rộng ngay anh như là tị bày tị bày cô chim bèng cô đại bây giờ dự mạng và tại đây sao hôm mau nó chẳng ngay cả bài cũng lên đang bao lên đang sẵn